mees on popse, kui tüdrukuk annavad toppe. Veel parem on topless. Ja mulle meeldivad inimesed, kes usuvad muinas jutte. Nagu Loch Ness. Jees, sõpradele on mõeldudki see meie YouTube teos. Ja me tegelt teame, et kõile meeldib, kui lood on mõte ja seos. Juhtuda ime, kogemata hommikul või vahel õhtul. Ja sellel hetkel, kui öösel on pime, mille pärast meenutame sõpru. Jees, sõpradele on mõeldudki see meie YouTube teos. Ja me tegelt teame, et kõigile meeldib, kui lood on mõte ja seos. Jees, sõpradele on mõeldudki see meie YouTube teos. Ja me tegelt teame, et kõigile meeldib, kui lood on mõte ja seos.